setja eitthvað, þú veist, 12:30 eða eitthvað. Það er eina, Ekki svona klettir á það, ég bara, því ég veit ekki hvað maður að gera. Þú veist, maður bara, þú veist, á 50 degi, þú veist, það er ekkert stopp. Við erum búin heim hálf eitt með þá vorum við búin bara að ganga frá krossunni og svo komum við skúrinn í nóttunni. Það er ekki verið hvað sem það er það. En þetta er bara að byrja álag og í rauninni síðan bara það er bara að auka niður bara. Þetta er líka alveg zoomað eins mikið frá og vekta ykkur. Þú átt að hljóðið á sko, þannig að ekki hljóðið. Og svo hefur við bara samband ef það gerist eitthvað eða... Ég held að ég var síðastur heim og fyrstur hingað. Líka ég. Er það ekki bara þessi sem þarf að losa áður en að fara eitthvað vissinn? Þessi hérna... Þessi til að læsa þessari hreyfingu. Þessi hérna... Já. Bara hefur það fyrir. Finnum við það því. Herri, ég heyri ykkur. Ok. Takk. Vídeóupptaka bara í gangi. Það er hljóð á. Þannig að það heyrist allt sem við segjum núna, gáfulegt og misgáfulegt. Gott er. Við segjum bara gáfulega hluti. Já, það ekki. Bara svona. Hérna,
ég glimti, heyrðu, ég er út í bíl frá heima til ykkar. það stytti? Ég veit ekki nákvæmlega hvað það er, ég tók bara kassan til ykkar. Ég sagði kartflur. Ég veit ekki hvað meira. Ég kem með það bara eftir 5. Já, bara ekkert mál. Það er þetta hérna, þetta er listin frá okkur. Við erum búin að senda, svo var við að bæta við einhvern veginn, sko. Já, ég verð bara hér og spyr bara hérna. Ég held að Það er bara best. Heyrðu, gott mál. Heyrðu krakkar, við erum bara komin inn fyrir og hérna, já, svo myndi ég það, hérna stóðið og það er til kaffi mér í Gífurhúsi sem var óvart keypt, sem er ekki baunir heldur mala. Ég ætlaði að koma með það fyrir ykkur, en það verður bara gamalt og mótnir. Þú hefur að Gífurhúsi í rúman mánuði, það var bara óvart keypt. Þannig að það verður ekki að koma því nótt. Óttur, segðu þau. Nei, gott mál. Ég fann það. Gott mál. Já, heyrðu Jenny, þú bara kemur líka inn fyrir og við bara byrjum, við getum að skoða leið, við getum ekki byrjað að klíðra á þessu. Við getum bara að skoða hvernig það líka út af svona. Það er að segja móta hvernig það er, hvernig það er svona. Já, bara að hefða það gróðar húnmyndir. Já, sko, þetta er bara átökklið. Já, þannig að þetta er öðrulega þannig að við erum með 5 leiðir sem að gefa þeim stig. Okay. Okay. Svo eru 2 línleiðir sem er klíðra og ef að þessi einhvern jafntefli eftir það þá er þetta bara í hús. Ok, það var mjög vel. Þetta náði lendstelfur. Þess að við klifrum númeruleiðina, stelpur eru í rauðu númerunum og strákar eru í svörtu númerunum. Það er, hvernig er það með línuskjöfið? Er það slutað sem 5 leiðum en það... Hvað segir þið? Er línuskjöfið slutað sem 5 leiðum? Nei. Það er hérna, það er línuskjöfið. Jæja, hæ. Já. Og...
Það kemur aldrei. Já, þú varst ekki þegar þið vorum hérna. Við gistum það. Varst þú það?
við gefum okkur svona cirka 2 tíma, sjáum bara hversu langt við komumst með þetta. Eða hvað við þurfum langa tíma. Já, sem sagt. Þið þurfið að hafa, þetta bara skemmtimót, þannig að þið erum ekkert að stressa okkur eitthvað allt of mikið á svona formu og reglum í þessu. En náttúrulega reglurnar eru samt sem áður, leiðirnar eru náttúrulega alltaf eins, það eru sem sagt litirnir sem þið erum að nota, það eru byrjunarfestur fyrir hendurnar, svona flestar. Ekki allar leiðir sem eru mestar með byrjunarfætur, þannig að það skiptir ekki alveg öllu máli fyrir að þið notið alltaf bara sömu lit í leiðir. Þið eigi að þekkja þessar reglur svona nokkuð meginn úr ykkar klíðursögum ekki saman. Ok, þetta virkar sem þannig, strákar klíðra sér, stelpur klíðra sér. Það er blandað, það er sem sagt það er bæði línuklifur og grjóklífur. Þannig að þið hafið 5 leiðir í grjóklífu til þess að klifra og svo klifrið 2 línuleiðir. Og þá fáið þið sem stig bara eftir því hvað þið komist hátt í hverri leið. Strákar, þið klifrið leiðir sem eru merktar með svörtum tölum. Leið 1-5 og stelpur þið eru með grænar leiðir, nei þeir ekki rauðar tölur 1-5. Þið fáið svo eitt svona blað sem þið þurfum að halda utanum, bara setja nafnið ykkar á það og síðan haldið þið bara sjálf utanum ykkar tilraunir í grjóklífu. Þið þurfum ekki að láta neitt dómar að hafa þetta, þið megið látið við bara þess vegna fylgjast með ykkur. Við ætlum bara að treysta ykkur til þess að, ég komur ykkur til þess að svindla ykkur. Þannig að, annars er röddinn alveg að brjála á kantinu. Þannig að þið hafið 5 tilraunir við þessar 5 leiðir. Þið gerir bara leið 1 hérna, svo ef leið 1 af strákunum myndi vera hér, myndi vera græn, hversu litirinn að leiða fyrir eða frá spyrji. En þið klárir leiðina, þá gerir þið bara X, ef þið klárir hana ekki, þá gerir þið bara strik. Mjög mikilvægt. X, klárir, strik, klárir ekki. Og svo þegar þið komið hérna í línurnar, að þá eru það bara við sem að teljum og gefum stig eftir það. Og ef það verður svo jafntefli hjá einhverjum eftir það, þá ætlum við að leysa það með einni leikefni í miðjunni sem verður tekið í hraði. Þá er það bara tíminn sem ræður. Ó já. Þá er það bara þannig að þið bara þurfum að gefa hressilega í og reyna að komast upp eins hratt og þið geta. Eru þið með einhverjar spurningar áður en við byrjum? Já, það er, og bara svo vikið að því, það er vídeó sem að verður á háaveggnum. Það er hljóð á, þannig að ekki segja einhverja vitleysu eða hvað villan eitthvað. Og við ætlum að reyna svona að sinna allavega þessum vegg ætlum við að sinna þessar þér, en það sést ekki inn í hellir í mig. Eru bókstafalega bara svona... Ég var að segja allt. Nei, ég sagði þetta ekki. Bókstafnir, þið megið taka þetta á í upptíð. Ok, við vorum bara góð. Og sem sagt hverjir koma í línuklifrið, já þeir eru sem að klifra bleiku og appelsínuguruleiðina og þeir sem að fara í línuklifrið, ég hugsaði eiginlega bara svona köllum ykkur upp, bara svolítið svona hits og haps. Þannig að þið hafið bara svona tíma til þess að byrja að búltira aðeins, taka náttúrulega upptöluleið, svo þannig að við varum að skemmt ykkur þetta. Við höfum að gera þetta fram. Alright. Þá fara Sigrid. 1, 2 og let's go! Takk ég glöð hérna. Taka. Við ætlum að fá... Já, Elmar að þá taka smá uppbyttur að það. Frekar, ég er ekkert illa.
Grazie.
fattar ekki. Þú þarf ekki að stressa þig. Það var þig, fyndið keppni. Hvað segir þið? Hvað er þetta? Það er hljóð á hann eitthvað, þannig að nú getur við svona, nú reynir við bara að hafa svona ekkert fikk í símminni eða eitthvað. Ok? Ég er að ná leiðinni, en ég renna það. Já, þá ekki náði. Hvað byrjar að skilja þig? Ég skal byrja að skilja þig. Það er svona græðið þig það. Það er stelpur sem eiga eftir að klifra í línu með að fara í belti og koma hingað. Strákar með að gera sig klára vinstra megin.
Þetta er alltaf sterkur þegar það er búin.
Eru allar stelpur búnar að klifra í bleiku? Allar sem ætla að klifra? Guðjón, ég myndi þá taka bleiku núna eða við. Allar.
Aha, þú ert hérna, stendur vaktina.
Þarna megum við leika okkur uppi. Ok, megum við leika okkur í kúlspil núna. Woo!
Ef einhver eru alveg trúnir og hættir og það er
Eru það allir búinir?
Voru þið hérna langa eftir að svindla? Nei, gott. Það er ekki gaman að vinna með svindla. Nei, það er flott að bara prófa að gera þetta sjálf. Ekki bara. En núna, þá ætlum við að hafa smá happdrætti. Það virkar þannig að ég er búin að setja nöfnin ykkar í skál, svo ætla Silvía að draga einhver nöfn, kannski svona 4 vinningar. Og svo sjáum við bara hver það er vinning. Og svo eftir það þá verður bara verðlaunarnefnding og andskáp, líka viðurkenningarskjal. Núna ætlum við að draga hver vinnur svona red point, fljótandi kapp. Við erum með svona sem er ekki með þessu happdrætti. Svo hvað er kappið? Þetta eru nýja vörur sem að og svo góða styrkja okkur núna á mótinu. Þannig að það er hægt að vinna svona fljótandi kapp. Og hver vinnur þetta sem við að? Ok, Bjarki Már. Eða Bjarki Már. Næstu verðlaun eru húfa. Þetta verður 3 liti. Svartur, blár, grá. Þetta er eigin fyrir alla 3. Nei, hún má bara fá eina húfu ef þið viljið. Og hver má velja sér húfu sem ég á? Hilmi! Næst kemur svona nefnir bakpoki. Hver vinnur það? Amelía. Amelía! Hvað er Amelía? Já, þetta er Amelía. Það er svo vel Amelía. Pokinn er svo ofan í þessu. Já, það er fíla póka hérna. Ok. Nú getur einu svona kannski, já, það er svona kapppoki frá þessu red point. Svo er ég sko að gera eitt svona aukavinningu eftir. Þetta er næst síðastu vinningurinn. Nay. Is it true? Nei. Oh, nice. Hún er í næsta flokk, þá má kannski séns á það. Við erum vinnur. Matthildur. Og allir þið eru svo æðisleg og styrkt og góð og vilja að gera það og svona aukavinningur. Súkkulaði! Oj,
Það bara þegar að ára helsinu á borðið. Jæja, herðu, krakkar. Úrslitin eru kunngjörð. Það er æsispennandi. Og við ætlum að hafa þetta spennandi á hann. Það voru, við fáum hraðaklub, það er ekki ekki. Í stelpuflokki þá eru það Ester og Þórkar það sem að greinilega töluðu sig saman að verða við jafn mörg stig. Og með að gera sig klárir í betti. Og í strákaflokki þá er það Sigurður og Hilmi Toppur. Hvað stendur með Hilmi Toppur? Ég er að stríða, já, ég veit það. Hilmir og Sigurður. Og þetta er bara sem sagt, þetta er bara sprettlaug á tíma upp í síðasta fjóruflóa gripið. Þar sem þið verðið að mattsa á því eða sem snerta með báðum höndum. Öllu verður tímavörður og úrslitið bara ráða sem sagt á því hvor er fljótari upp. Og Ég ætla að festa hann svona á. Ó, þetta er batteristöð. já. Ok.
ertu eitthvað? Vélinni, já. Nei, ok. Ok. Sér eitthvað skjá þarna? Ok. Bye. Já, hýttir bara þessu. Ég þarf að prófa fyrir fólk í það. Já. Ég var ekki að prófa fyrir að nefna borðan að fá fyrir borðan. Takk fyrir. Sautján, 80. Hvað er þetta? Það skemmtilega í konan. Ok. Þetta ekki fast. Þetta ítt undir það. Ef þú myndir ítt þessu, það myndir vera svo pissur. Það myndi ég öskur út. Þú myndir bara... Ég myndi kenna þér að segja að þú íttir þessu því að þú myndir Sonica út. Íslandsflokkinu er Sigrún Vala. Það var súkkulaði. Þú mátt koma að standa hérna frá hláturni. Súkkulaði. Og með ég náði henni ekki. Ég náði henni ekki. Í öðru sæti er Þórkatla Brynn. Ég sá hana ekki taka. Hvað? Ég sá hana taka svona skil hann að það myndi sjá að það myndi taka á velunum. Það ekki hægt að snúa. Í fyrsta sæti, það er hún Ester Guðrún. Hún fær kallpóka og alls konar, þetta er allt frá Red Point. Og já, þetta er smá frá mig.
svo er það fyrsta sæti. Það vantar hérna í það ná í annað kaffipókari. Þú átt líka að fá kaffipókar. Og það er Hilmir. Mynda þeim líka. Kolbert er þykistöfnið líka hérna. Gera þennan aftur bakla. Jæja, þá er bara ekkert annað að gera en kveðja og takk fyrir frábært mót. Má ég sleppa myndavélinni? Má ég sleppa myndavélinni? Takk fyrir það. En Kari,
það er ástæðan fyrir að ísir það út af flekaskilju. Þú veist, landið er búin að greiða þessi 6 cm í syngi. Já, þetta er með hvítu og gulu. Alveg. 6 cm. Við erum komin í daginn. Já. Já, nákvæmlega. Fólk og traktara. Já, algjörlega. Nei, annar björn í hérna. Hei, Billy, hvað er þetta að traktara þetta? Þetta, mér fannst að segja pinsan hérna. Við átti ekki að ég á svo verið kom. Pinsan. Já, þetta er svo keppni tannskjöld, þetta er bara svona skemmtun, þetta er ekkert svona Íslandsmeistara eða eitthvað þannig. Þannig að þú skiptir þannig sér. Ég meina það sem vinnur fær verðlaun, skilurðu, en þú veist, Ok. en þetta er aðeins bara framhæðan. Já, þú erum að skala. Já, ég var að gleyma þessu. Já, ég man.
Skordýr. Gætu með, þú kan búa lengi til Englandi. Skordýr. Já, ég að tala um á Englandi. Hvernig er það? Hvernig kemur það? Nei, ég kom með banan líka. Nei, það var ekki vartið. Nei, sælir. Já, ég ekki. Það er það. Alltaf mjög svefaði. Já, það er svo. Ég nákvæmlega. Ég veit, ég er bara betur við. Það er ekki börnum allt. Og þetta varði mjög Er ég með? Já. Og hvað sagði þið? Já, gera það bara. Ok, segð það. Já. Takk, bye. Það er hægt. Myndið þú vilja þetta? Hvað er? Tím Björn. Hvað leiðir eru að taka? Nei, fyrirgeðu. Það er greið. Nei, það er Það var ekki verið að leiða það sem ég ekki að kúka. Ég var ekki að kúka. Greipur. Já, það púlti. Já, líka. Ok. Það er svolítið það. Þetta gæti að leiða það. Það er það. Nákvæmlega. Þetta er ekki bara marga leið. Jú,
þið takið sem með 8 fótuprátt, 8 tennuleg, 2 línulegir, þá verður jafntöfli, þannig að það er hvað ekki. Jú. Nei. allir mættir? Allir komnir eða? Nei, ok, hún fórfattaðist, fyrir ekki. Tinna var veik, var ekki? Vantar, hvað segir þú? Vantar? Ok, en allir aðrir komnir? Já, ég tala við húnum. Herru! Hlusta! Eitt sem sérfræðingur King, eitt sem sérfræðingur Herman! Tuss! Já, nákvæmt. Herru, ég ætla bara, fyrst að við erum öll komin, þú veist, þá bara hérna getum við bara að byrja að hitta upp og svo bara byrjum við á þessu. Hugmyndin, þetta er bara skemmtimót, þú veist, þetta er ekkert rosalega alvarlegt. Þannig að við ætlum bara að leiða okkur að hafa reglunar alveg bara eins og við viljum, sko. Það er til dæmis bara, það er alltaf 3 snertibúndar leiðin núna, ekki 4 og það eru 3 endagrip. Nei, og ef það er dabba? Og það verður að dabba í öllum leiðum. Já. Ok, nei, þetta er bara svona sömu mótarreglur í búlder, það eru 5 búlderleiðir, 5 grjótgrimuleiðir sem að gefa ykkur stig. En svo eru aðra leiðir sem að þið megið alveg fara í. Bara til þess að hita upp og svo leiðs. Strákarnir eru með svartar tölur, stelpurnar eru með rauðar tölur. Og svo eru það er allavega 2 línuklifurleiðir sem að gefa ykkur stig líka. Þannig að stelpurnar klifur ákveðna leiðir, strákarnir klifur ákveðna leiðir. Þannig að við höfum 2 tíma og þið í rauninni bara byrjið að hita ykkur upp, byrjið bara að klifra og svo þegar þið eru að verða tilbúin þá bara förum við og byrjum að leiðsluklifur. Þetta er sem að alla leiðir það verða bara leiðsluklifur til þess að gefa stig. Ef þið treystið ykkur ekki til þess að leiðsluklifra og viljið bara prófa línuklifur eða þess að prófa kannski bara topprópa einhverja leið sem er, þú veist, bara skemmtileg, að þá finnum við bara einhverja leið fyrir ykkur að prófa. Ok, en ef þið ætla að fá stig fyrir leiðsluklifrið, að þá, eða sem fyrir línuklifrið, þá þurfum við að leiða. Já, en þá gefur hún ekki stig eftir á. Það er búin að gera hana. Svo er eins og fara mér í helli og æfa sig að gera eina búlderleiðina og svo að merkina. Það getur þegar maður er fyrirlestur en maður næri ekki leiðin. Hvað var eitt? Já, þá færðu sko, línuklifurleiðirnar eru bara þannig að það eru ákveðin grip í leiðinni sem að gefa ákveðin stig. Þannig að það er bara hreyfing, 1, 2, 3, 4, 5, bla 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 bla. Eins og bláa leiðin er 21 eða 22 grip eitthvað svo leiðis. Og þannig að þegar þú ert komin í endagripið þá færðu 21 og svo klippur þá ertu komin 22. Þá ertu búin að klára leiðina. Já, nefnilega Bjarnella. Hvað segir þau? Það gleymur einum tvisti. Já, þið með ekki gleyma einum tvisti. Og við förum alveg yfir það, þú veist, hvað eigi að klippa í áður en þið farið í. Ég meina, þú veist, það er fínt að byrja því að bara taka einhverja létta leiðir inn í helli, þú veist, fara svo kannski og taka eina erfiða búlderleið, skella þessu svo í belti, koma línuklifra og við látum það bara ganga svona í 2 tíma. Og þetta er bara skemmtimót, það verður geggjað hattrætt eftir og ef að það verður jafntefli eftir grjótklifruna og línuklifrið, að þá erum við með bráðabannaleið sem er hraðaklifurleið. Það er í bótt. Ok, einu spurningu við bótt. Ok, flott, herru, farið þá bara að hýta upp. Ég hef alltaf unnið almenning, ég hef alltaf fleirflöndum mér alltaf. Það er alltaf sama hluti. Það er bara skónus. Good. Okay.
bílnum. Elma, ég er að spáði að þrjúklera leiðina sem krakkar þegar að gera. Farið skóla. Þá var það ekki sjói. Nei, þú ekki að gera það. Er það ekki svona mikið að góða? Það er ekki að góða. Eða það er samfélagslega Ég myndi bara láta það bara rúða sko. Það er ekkert aðeins alvarlega. Ég segir eins og þér. Sko. Bara, já. Ok, herri, ég var bara að klippa úr hérna. Æ, ótrúið, það er líka saman. Ó, takk fyrir kaffi. Öddi, fékkstu þér kaffi? Reynir býti. Já, sko, hún er með þessi illa. Hefði ég mætt með þetta og þú verður í þessu og ég líka verður í þessu. Ekki gera það sem það er. Ég ætla að gera það. Gerða, mættir með þannig. Ég er þess að vera einu minni. Nei, en Pála, svo sem byrjum með Pála. Ég byrjaði að vera ofla. Ég veit það ekki. Hvað lærir þú að vera? Það er... Já, hæ. Hérna, jú.
Hvað segir þú? Hvað er hann að kaupa það? Já. Og en samt ég var þessari eins og byrja. Og þú kannski brenna en ég held ég veit ekki, það er engin leið sem þú ætti að byrja með bara hendur þarna. Þetta er bara upp hérna bílið. Já, kannski eru við bara að fara að gera það. En það getur hann ennþá. Stelpurnar eru með rauða tölur, strákarnir eru með svarta. Leið númer 1 er sem sagt hvítu gripin. Já, ok, gott. Þannig að grænu leiðina megið er hlut eins og til að hvít.
Jæja. Þeir eru bara í góðum hlutum. Jæja. Já, það er þennan
Ef að þið náið þeim, þá setjið þið X í kassan. Ef að þið náið þeim ekki, þá gerir þið mínus. Bara, þú veist, það er kannski ágætt að hafa það bara þarna, en þú veist, þú bara tóli ykkur við þetta. Já, nákvæmlega, við erum bara saman með pennan og þú veist, þú í honum og þú í honum og svo standa það. Ég þetta bara svona svoleiðis. Það er klart, þú þarf að hitta upp á þessu vegna, ég skal bara fara til þetta og ég skal minna. Eins og á frásögnum minn, þá er þetta svona, nei, ég veit ekki með sko hjálpans, á þarna stóra veginn. Þetta er bara, já, einmitt, þetta er bara út af þessi spreðuna. Þetta er eins og þetta er ekki ég, það er og svo kemur það niður og þá sem við fara aftur og svo endar hérna þessi það er 5 hreyfingar og enda hér. Við getum yfir 17 og 18 hérna. Já, nei, þetta er bara yngur þetta og þau svo notaðu þetta. Erla, ertu bara að hitta þig? Erla, Erla, ég lofa þig. Ertu bara að hitta þig eða ertu byrjað að keppa? Ertu byrjað að keppa? Jú, ég er byrjað að leita. Bara, krakkar, spurjið þið bara ef það er eitthvað. Hvað er taskan?
Langar að byrja út að leiðslukljúra og þá bara Getið ekki flott að þið til að vera myndatökumæður? Vera myndatökumæður?
Þetta er rauninni bara að fylgja þeim minna? Sem er hér í leiðinu. Já. Frábært. Takk. Já, það er ég. Það er
Ert þú að fara að klifra í línu? Já. Þú vil að fara? Þú vil fara? Ég veit ekki. Ok. Klifra í línu.
Du komst ekki nóla. Ha? Du komst ekki nóla. Ertu að taka vídeo? Du komst ekki nóla. Du ert alltaf að vera undir komstuna minn. Já. Já. Jú. Það er blóð. Já, ég er blóð. Það er svo erfitt.
ég fel ekkert að hlutir til að gera. Eftir labba, en það var ógeðslegt veður fyrir áðan, vindur og rók á svona, nenni því ekki. Það er
Gabriela, sníkur hana þér? Nei.
Við sáum hendurnar hans. Let's go. Já, bara hendurnar. Bara hendurnar og kannski hausinn. Já, náður vídeo á krakkanum sem náður vídeo. Já, bæði skiptið. Hvað? Ég náðu bara ekki niður leiðin. Ok. Þegar þið fóruð að fara niður. Og ég er að deyja. Ég hef tekið myndband af vögnum sem hefur klifrað miklu og komið inn í mynd. Ok. Þetta er hvernig máluflækist, þið ert fyrir að klifra í einu, svo þá við farum að hafa bæði mynd á samtíma. Getur það ekki? Ég get það, það er bara... Stelpur, við ætlum svo aðeins að tvíka hérna bláa leiðina bara, áður en þið farið í hérna. Það er krakkar, við fórum kvartir í vikunum og kíkja á það. Og þetta eina sem var eina að tekja inn fyrir það. Gunnar, ég held að mér muni ekki ganga neitt mjög vel með við hvaða flokk ég er í. You'll be fine. Já, ég fæ. Ég meina, það er næstum enginn sem að náði bóndulegð. Enginn. Það eru svona 2-3 sem So the secret ingredient is big. Já, Kannski. kannski. Ég meina, þú ert alveg, þú veist, bara eitthvað svona stór. Ég held eins og þú ert bara eitthvað svona stór. Já, Sem er mjög fyndið. Hversu stór ertu? 1,50. Já. 1,50. Já. Ég held að þú varst eitthvað svona með svona 1,60 eða eitthvað. Nei. En við sko, í gær, þá var það í fyrsta skipti sem að einhver hefur sagt að ég lít eldri út heldur en ég er. Það var mjög skrítið. Ég myndi segja að þú lítur yngri út en þú er... Já, ég segi það líka. Ertu ekki 8. bekk? Jú. Já, þú lítur út eins og þú gæti alveg verið 15. Já, ég sagði það, ég sagði. Ég er jafn stór og krakkar í 15 bekk. Ég er ekki, ég sagði honum það. Ég lít út eins og ég er í 15 bekk. Þetta er fyndið að hugsa krakkar alltaf saman. Það þýðir ekki. Ég er rétt fyrir því að þú lítur út eins og þú ert 5. bekkingur. Og þetta var þessi... Og örugglega vinnur jafnvel og vinnur örugglega jafnvel og 5. bekkingur
Og þetta var stór krakkinn sem lítur út eins og hann í 3. bekk en í 10. Er hann í 10? Já. Já, hann í 10. Ég finnst það svo að hann líka í 5. bekk. Ég finnst þetta bæði því í 5. bekk. Ég held að Stormur var bara jafn gamall og þú. Og nú var bara skrítið skólasystem. Því ég veit að Stormur er í sama bekk og Garðar og Enok sem eru jafn gamlir og ég og bestu vinir mínir. Þannig, já. Náðu þessu, ertu að ná þessu? Já. Are you getting all this? Ég er bara með Take On Me á heila. Nú kemur leikið. Ég sé ekki eins og ennþá onni hann. Ert þú mótið val? Þú ert bara rús. Og ís. Já, alveg fatið. 100% bara. Eins gott að hann er leikið eins og Jakob og Kristján Sjónvart bara með í hug. Ó nei, ég færði þetta óvart. Nei. Af hverju get ég ekki? Þessi mynd, þetta á að vera svona hæg. Náði ég þetta? Það hefur horft á loftið fyrir svona ákveðin tíma.
Ertu búinn að prófa að Já. hvernig gekk betri en sumir eða nákvæmlega eins? Bara eins og allir. Já, Náði engu.
Grazie.
play UK. Fylgja þeim niður. Það út af því ég þarf bara að vera tilbúin fyrir næsta, sko. Svo tekur þetta líka upp, jú. Það gerir það. Já. Ef þú horfir hér þá það sýnir hljóðstyrkleika. Hvernig það er að taka upp hljóð. Halló. Á gólfinu. Ég gerði þetta út af því að hún fór tíma svona hálfan tíma þess að ég kom alveg á réttum tíma þess að Oh my god, þetta fyrir upp þegar þú sleppur. ég veit, það var út af því að stundin er aftan snúningspunkturinn þess að það var hér að myndavélinn. Þannig simpelt. Ég hef aldrei gert mistök. Það er eitthvað að setja á Facebook eða eitthvað og svo þá það 25 þarna. Það er svo fyndið. Ég myndi einu sinni ekki vera reiður að Síðan fór tók síðan við það
Samt til keppnin þín er búin. Já, það er að byrja. Markið. Ekki ekki markið í markið. Nói gerði það. Já. Og ég held einhverju að kannski einnig að byrja á því.
Spenntur í vörðin hérna? Nei. Það er hvað ég fæ fyrir að koma. Ertu absolutt svona stjórn þessu? Já. Það er ógeð.
Hvað er svona pro-setup-hjá? Pro-setup-hjá? Heyrðu í okkur tala? Já. Nice. Komdu. Halló? Hvað er þetta? Jæja, hvað var þetta?
Getur flutt næsta strax? Yes. Hinum megin. Svona. Flott. Koma. Þetta mjög ómeðbundið skemmtilegt. Sorry. Er ég nokkuð fyrir? Þetta er þú kemur.
segja ekki meira. Þá er það... Já! Ég ætla að vinna svona. Fallegur fyrir Eygló! Svo er það súkkulaði. Við erum í hljóði. Já, ok. Ekki veit það hérna. Þessu eru mjög einfaldar. Það eru bara 4 frá grind. Þið ætlum að hlaupa hérna upp og þið verðið að byrja, verðið að byrja hér, annan fótinn hér og hinn á þessu stóra frystikúða hérna sem er nefnir í þjóðstættið. Og svo bara af stað. Og svo þurfum við að mattsa á síðasta gripinu og tímaverðurinn okkar er mjög strangur á því hvort þið séu bara að mattsa eða ekki, sem er öll í þarna uppi. Alright. Ég segi bara einn og þá. Ok. Og fáum alveg þögn og þegar hann fyrir að stað og þá látum við okkur reyna. Ok, tilbúin. Tímaður er tilbúin. Yes. 3, 2, 1, stopp! Hvað segir þið? 11,70. 11,70.
Stefán og Brynjar. Og í stúlknaflokki voru jafnar í öðru til þriðja þætti og fá þá báðar nammi, en þær fá bara eitt stykk að vera að skipta þeim. Nei, tjók. Það voru Þórdís og Agnes. Og í fyrsta sæti og smiðjumeistari 2001 í B-flokki stúlkna er Silvía. Ég er bara búin að vera á skíðum, þannig að ég er búin að nota hendur. Það var bara annan. Þannig þá bara þakkum við B-flokki kærlega fyrir komuna og sjáum síðar. Ok. Það er þetta léttuleginn, það er engin stress á þetta móti. Þetta er bara 5 leiðir, þannig að hýttir bara vel upp og það er ekki góð nýmtu í leiðin. Það er massið þetta. Það er skemmtum. Ég tók ekki að póka hann. Ég láta það bara að borða eitthvað af þessu á leiðinni bílnum. Á sem mótin sem Það hefði verið annað til þriðið. Þeir sem þeir eru yngri. Í rauninni þá er það annað til þriðið þetta. Ekki hugna, ég er ekki að sjá þetta nóg. Ég er ekki að þetta er bara rauðið. Það er ekki.
ég sagði Óla, ég er ekki fyrir að vilja að það væri að gera þetta. Þessi þáttur aftur. Þeir hóla. Þeir það ég.
TV enda í vandrarlegin fyrir þá. Svo þið viti að þetta þá er vefstreymi hérna uppi Ía TV yfir það. Þannig að það er búið nefni við erum sem að skala til því. Við erum með blömmur eða eitthvað. Það klura Ísland, slags ofurland. Línan er... Doddi! Can we now go in school? Línan er ekki lama. Línan er ekki lama, sér. Við mögum fara yfir línu og það er ekki lama. Ekki lama. Leo, þetta er ekki lama. Leo, línan segir að þetta sé ekki lama. Leo. Leo, sög. Línan. Þeir laga línuna, þeir eru spóntum. Ég hlýtti bara svona 10 stefnus. Veljum tvær leiðir fyrir ykkur
reglur sem að gilda þá til til stiga. Svo getið þið bara klifrað fleiri leiðir eða vilja. Og gera það sama með þá sem eru aðeins reynslu minni. Og ef einhverju vilja topprópa það, þá þurfum við að velja leiðir semst út frá því. Alright. Svo fá allir viðurkenningarskjal og það er að vinna súkkulaði og kaffpoka frá Red Point og ýmislegt annað. Þannig að ef þið viljið það bara ná ykkur blöð hérna og merkið þau og svo framvegis, já. Og við ætlum að klifra ykkur svona 2 tíma bara, eða þangað til að fólk gefst upp. Þessi
Spennende första säger de.
er þetta ekki bara eins góð? Það kom í, það var ekki fyrir. Alveg. Já, þetta skamma líka, bara rauður. Já. Já, ég er að fara aftur, það var kömur sko, þetta skilur þetta er fín það. Já, bara góður.
Klifra og skóla upp og klifra í og þrjú. Það var svona aðeins að auðvitað
Sérta reyningar, sko. Ef við viljum vinna svona, ef við viljum vinna í þetta, þá það ekkert mál. Það verið að orða þetta.
Hvað? Já, það er þetta feitur. Hvað fyrir hann? Yes! Það er 3! Við erum svolítið góðir í þessu. Yes! Ég bara, það er 5 og hér er 5. Alex, tá preparado? Legal? Nice. Legal. Yes!
einn svona skapar í haus hérna. Það vandur bara að prófa. Vorum við ekki búin að prófa þetta, nei? Þú var nú aðeins að pústa til þetta. Nói, á hvað er það þið fara? Óðinn? Hvað? Hvað er það að fara í? Ég er að fara í blómgróð. Yes. Þið líka aldrei ekki að vera bara campus challenge. Óðinn og Valur, Ekki? Er það ekki bara góð uppi? Nei. Ekki það. Valur, núna bara hérna í bara campus. Saman leið. Auka stig. Það er til. Þetta. Þetta. Tilbaka. Þetta var svolítið í Ríkos hérna.
Byrja. Já. Ég fór í aftur.
on, klippa. Nice, come on. Vindutak og þú bara beint upp. Stíga hátt. Vindutaki, yes. Stíga hátt upp. Nei, engar upp, þarna. Og upp, koma. Áfram. Koma, fótinn. Skipta fótinn. Koma. Setja hælinn upp. Setja hæl. Koma. Halda. Yes. Klippa. Jú, koma. Já, þá gefa bara. Go for it. Koma, klippa upp. Yes.
Du mást nota kartbóka mín. Herra, allt í góði, félagi. Já, múst hann að pissa á það með. Þeir eru að spila. Vissu þið hvernig að spila þetta? Núna er Heimir með Fila, Heimir alltaf með þessi og Leo alltaf með þessi hvítu og leikun. Má ég sína aðeins Leo hvernig við gerum þetta? Svona. Þetta er bara í aftur hóra. Já, fyrstulega með vinstra meginn. Nice.
Já. Koma. Strákar, ætla þið að klúra hans meira eða? Nei? Ef þið er búin þá má ég klúra einu sinni.
einhverju. Svarta barnúli. Vil ég fara í gulu eða vil ég tryggja einhverju gulu eða? Getur ekki tryggt hér? Nei. Bokkin er fyrir guð, ég fór hann í þriðja. Sér á það. Takk fyrir það. Þriðji flokkur er fyrir. Já, næsta. Takk fyrir það. Næsta eftir ég. Það er allt eins og En ég er að gera það, veist það? Já, hann er mjög djúpur og það er öllum fjórum. En ég meina svartefnan. Já, nú er að passa að það er svartugurinn, hann spyrir við. Þú er að hendina á borðinu, það er styrkæði. Þannig ef hann skýtur hérna, Láta þetta hérna, mjög góð. Þetta bara, einhver príla þetta niður, koma. Já, hann á ekki. Þú er að fara að taka svarta einhverjum. Og það er bara easy. En næst þessar fengur, svo var það. Ef ég næg hverfi. Ég er bokkin til aðeins. Já, það fari í stóra. Já, ég er leið og núna smá. Óðinn, það fari í stóra á passu. Er það fari í stóra á passu? Hann líka. Líka getur svo. Og svarta, þeir bara einn. Fyrir mig. Þeir Nei, ekki þú tekst það. Það er að hann nýttir mig, það er þú ráða og þú ráða.
Benni. Já. Þannig að... Allir að segla? Ok, koma, núna. Góða. Já! Það var eins og að taka kaffið. Já. En Æ, ég veit það. Benni, já, ég vil ekki segja á hana. Ég vil ekki segja svona. Svona alltaf þig. Já. Hefur þið ekki hljóðað þessu leið? Nei, þetta er önnur. Þetta er önnur. Já. Ok. Já. Eins og það. Það merkir sem stendur fórtíðin.
Já,